Laingaki mateng amata yaudana Eco Network hairokna changsilakliba hairok Wangjing River Rejuvenation Campaign asibu hena mai pakhananabagi wakhalonda ngasi 13 suba aduga hairok part 2 mayai leikaida leiriba Divine Life Club DLC gi ahanba oina mega social service amaga loinana club asigi area da turel khongnung amadi turel gi torban sengbagi thabak chathakre ngasi turen khongnung amadi torban sengbagi thabak ase club asina management of solid waste haiba program amasu haudoktuna zero waste and waste to health haiba mission ama oina laikai asida haudokibaga mari leinana DLC gi president Rosen Ningthauzamna haikibada ngasi gi mega social service program asigi matungdagi laikai asigi club na konba area gi public place singda turel torban da amadi mafam khudingmakta amot akai sing hondokpada athingba thamle Masigi matungda hundok piramba taragadi club na mari lainaba authority singa khusam minaraga legal action lakhotchagani mafam chadana langthoktanaba patraba sijinaba loiraba amoda kai kaya yumthong khudingda chatlaga laukhatlaga mafam chaba amada thamjagani loinana ngasidagi yumthong khudingi oina consumer card su yanthokhtuna chatnaba haujare Card asida chayolgi oina garbage collection lakleba sing dingthina record tausin bigadabani aduga apikpa fee kharasu thibigadabani mashina gari thau hanba amadi segregation gi thabak thauramda sijinagani hairi Mega social service aduga mari leinana Eco Network Hairoki president Sinthangamba Laisram haikibada club ke solid waste management asi mapung phana pangthokpa ngamnanabagi damak laikai da lairiba club singna achoba thodang lobirakpa asi apenba pokchai Lubananba lamdam ama ohenminanaba west to well haiba mission sida changlakanda khwaidagi faba khwaidagi lubananba laikai ama khungang ama ohenminarasi amasung hairok Wangjing River asesu thakpa chabada hakchangda sokningai oidaba afaba ising oina lahelaga Masamawu faba kunai ama semgat minarasi hairaduna masi pumnamak asi government amadi miyam pumnamakna honafam thoi haiba wafam phongdoki Kaigi di Divine Club na konbe area gi public place babam puding makta akoi fataudi hunokba athing ba thamjagre aduga dokpiram bataraga di koi club na fine club to fine hijagani bi gadam de public ki bi singna itare koi na kari gumba ha bataraga di government ki solid waste management ki program se paikhala pasida akoi club na su support tawba oina akoi gi yumthong khuding dagi chalaga koi gi fataudi se koi weekly lokal laga atop perform daba amada thambi program adu masidagi kan consumer card su masidagi chanaba ugare Divine Club na konba area gi hukum khuding makta lairiba koi gi laikai gi public sida khoina appeal tawjaling badi hairiba club na paikhlai ba khungthang ase lamdam sibu amadi laikai sibu luna nana thamnabu idamukta paikha chabanina mayam punamakna support tawraga punamak yauminaraga laikai si luna na thamsi hana appeal tawja Solid waste management ji mapung phana paikhanaba laikai leiriba club na kolibe area sida koi consumer card ke yentholaga ngasi dagi horaga hafta khudingi collection amara kai sing collection tawna ba khongthang ga lokhalak pasi tamjaninga yamna oi atai atopa lemoriba hairoki tongan ba club na so masi makata na koi masi sugumba thabok si tobira kanda hairok pumbada koi Eco Network ka loinana DLC club na paikhat piba sigumna hairoki tongan ba club singa so mapung phana solid waste management ge sugumba program se paikhala kanda hairok si khwaidigi na lunan ba hairo mu ONC hairok Wangjing turen se khwaidigi na phajaba amora kai kaimta leitaba na lunan ba lekai mu ohelang nan bagi damakta da DLC club na ngasi dagi horaga am social mega social work amuga loinana lekai sida lunan bagi adung no khungthang ma paikhala pasi Eco Network hairok ki maigai digi haingai leitane koi thagachhabadu khumluk chaningi maramdi kaigino haiba matamda ngasi di Konglaliba malemge ai ngasa kaitharliba koigi ai ngasa khalgi phibam se masibu ngakna honaba kanda koi chap chap thodang ama DLC club na so masi lobirakpa huji hairok toren gi phibam aduki matik phatre toren da phatawdi kya ama langthorokpa masigi toren gi singjai koi khudima loina sinaribani sinaraga so masigi phatawdi singja lam piksilakpa migi mising ne amsalakuna marmor kan thambam laktabdagi toren da sumaina koi masi da haitharpadu madu singdu waste to well haiba mission sida changsilakanda khwaidagi phaba khwaidagi lunanba aduga thakpa chabada hakchangda sungningai oidaba turen ama lekai ama khungang ama koi punna ohen minar kanda masa mau phaba khunai ama sengat minana bagi aigi maigai dagi su Eco Network ki maigai dagi haijari loina DLC club na tobira basig makhungthang se koi khuding mana support to phom thoi punna muna support to minar kanda ga mi eng changbira kanda haiba thok singje mai pa annana ba khungthang chap chana koi punna government amadi miyam no hona phom thoi ya wa khunji